Pierwsza niedziela zwyczajna, сегодняшнее Божие Слово задасть нам питание. Czy my хочемо ходить з Єсусом, почувши правду про Його, ким Він хоче бути, що хоче нас з собою кормити? Чи ми, може, поступимо, як ця часть учнів Єсуса, одійде, а Єсус запитає, чи ви так само хочете обвести мене? Святой Иисус проводил заповедок Мария, Степан, Юзефа, Владимир, Эдуард, Степан и померлых семьев Новик, Адамович, Драмбицких, просячи для их рада життя вечного, володарстве с всеми святыми. Перепросим за наши грехи, как мы могли годно сложить эту наисвятейшую охвяру. Spowiadajmy Bogu Всемогутному i wam, braty i siostry, что zgraszył ja wielki, duchою, słowem, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wielki wielka wina, temu proszę najświętejszą, zawsiody Pannu Maryję, wszystkich aniołów i świętych, i was, braty i siostry, помолиться за меня, до Pana Boga naszego. Niechaj zmiłuje, co nad nami Bogu Всемогутный, i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wyżyniach Bogu, a na ziemi spokój ludziom dobrej woli. Chwalę Ciebie, błogosławię Ciebie, chwalę Ciebie, prosławię Ciebie, dziękuję Tobie, Ciebie wielkiej chwały Twojej. Panie Boże, Władar Niebiesny, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synie Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki wiaresz na Ciebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jaki wiaresz na Ciebie grzechy światu, przyjmij molenie nasze. Jaki siedzisz praworządca, zmiłuj się nad nami, bo tylko Ty święty, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, uchwale Boga Ojca. Modlę się. Boże nasz Ojcze, Ty jednakże duszy wiernych, władzinnych niech da nieba. Daj narodu Twojemu lubić Twoje nakazy i żeby spełniać Twoje obiecania. Как сирот zmienliwości tego światu my uznosili nasze serce tudy, gdzie znajdziemy zaprawną radość. Przez Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i władary w jedności Ducha Świętego, Bóg prazu się, jaki wieczny ja. Amen. Читаем книги Иисуса Навина. В те дни Иисус Навин собрал в Сихеме все племена Израиля и покликал так само старейших Израиля
яго кіраўнікоў і суддзяў і наглядчыкаў, і сталі яны перад абліччам Пана. І так промовіў Jesús на дзень да ўсяго народа. Калі вам здаецца кепскім служыць Пану, то зрабіце сёння выбар, каму хочаце служыць. Ці богам, якім служылі продкі вашыя, будучы на другім баку ракі, ці богам Амарэяў, на землі якіх жывеце. Я ж і мой дом будем служыць Пану. Народ адказаў такімі словамі: няхай не здарыцца нам, каб мы пакінулі Пана і служылі іншым богам. Бо Пан, Бог наш, Ён сам вывел нас і продкаў нашых з егіпетскай зямлі, з дому няволі. Ён учыніў перад нашымі вачыма вялізныя знакі і берагаў нас на працягу ўсёй дарогі, якою ішлі, і сярод усіх народаў, праз якія праходзілі мы. Таму і мы будем служыць Пану, бо Ён наш Бог. Гэта слава Божа. Дякую Пану Богу. Покаштуйте и убачьте, який добрий єсть Пан. Покаштуйте и убачьте, який добрий єсть Пан. Благословлять буду Пана во все часы. Хвала Его завсёды на моих устах. Паном буде говориться душа моя. Няхай чують гэта покорные, и няхай веселятся. Покаштуйте и уважьте, який добрий єсть Пан. В очи Пана звернуты на справедливых, и в уши Его на их крик. Обличья Пана супроть тых, кто чинит зла, как память про их сердце земли. Покаштуйте и уважьте, який добрий єсть Пан. Яни кличуть, і Пан чує, і від усіх бідав їх вибавляє. Близький Пан до тих, чиє серця змучено, і зламаних духом Йон збавляє. Покаштуйте и уважьте, який добрий єсть Пан. Шмат нещастя у праведного, але до сих Його ратує Пан. І он стирожил все ягодные кости, и неводная з них не зламается. Покаштуйте и уважьте, який добрий єсть Пан. Зло забиває грешника, и ненавистники справедливого покаранные будут. Пан выбавляет души славы своих, и кожный, кто до Господа яйца не будет покараны. Покаштуйте и уважьте, який добрий єсть Пан. Чтение послания святого апостола Павла до Ефесцев. Браты, подпорядковывайтесь один одному в боязни Христовой. Жонки, подпорядковывайтесь мужам своим,
як пану, бо муж – голова жонки, як і Христос – голова Костюла. Ён зваў за тіло, тому як Костюл підпорядковується Христу, так і жонки підпорядковуються мужам во всім. Мужи, любите своих женок, як и Христос полюбил Костюл и отдал себе за его, как осветить его, очистивши купелью воды у слове, как он з'явився перед им славним Костюлом, який не має плями ті загальної, ті чого-небудь подобного, и как он был святый и беззаганный. Так повинны мужи любить своих женок, як свое тело. Хто любить свою жонку, любить самого себе, бо ніхто ніколи не мав ненависті до свого тіла, але кормить і доглядає його, як і Христос свой Костюл, бо ми члени тіла Ягонова. Тому покинем мужчина батька своего и мати, и слушаться с женкой своей, и будут двое одним телом. Великая таинница эта, окажу я удушение до Христа и до Костюла, это Слово Божие. Дякую славу Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слава Твоє, Пане Ісус, і життя, Ти маєш слово вічного життя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия по Иоанна. У той час многие з вучняў Езуса казалі: «Цяжкая гэтая мова, хто можа яе слухаць?» Але Езус, ведаючы, што вучні ягоныя наракаюць на гэта, сказаў ім: «Ці гэта спакушае вас? А калі убачыце Сына Чалавечага, які будзе ўзыходзіць туды, дзе быў раней? Дух ажыўляе, цела ж на нішто не прыдатнае. Словы, якія я кажу вам, ёсць духам і жыццём. Аднак ёсць між вас тыя, хто не верыць». Бо Езус ад пачатку ведаў, хто не верыць і хто яго выдасць, і сказаў: «Для таго я сказаў вам, што ніхто не можа прыйсці да мяне, калі гэта не будзе дадзена яму айцом». З гэтага часу многія вучні ягоныя адышлі ад яго і ўжо не хадзілі з ім. Тады Езус сказаў 12: «Ці вы таксама хочаце адысці?» Адказаў яму Сымон Пётр: «Пане, да каго мы пойдзем? Ты маеш словы жыцця вечнага, і мы паверылі і спазналі, што ты ёсць святы Бога». Гэта слова Пана. Слухаючи сьогоднішнє друге читання, хто уважно слухав, жанчыны, але главное, жонкі павінны сказаць: «Гэтага чытання ў касцеле не павінна зусім быць. Жонкі, падпарадкоўвайцеся вашым мужам, бо мужы – гэта галава сям'і». І сапраўды, мужы з'яўляюцца галавой сям'і, але часамі яшчэ есть гэтай галавы шыі, якая крутіць эту голову. І по-рознаму бывае. Сёння я не буду гаварыць пра гэтае чытанне, хоць оно вельмі цікавае. Сёння хочу парушыць справу, якая, можа, меней прыемная, але больш пажытэчная для нас людзей, которые прыходзім кожную нядзелю на святую імшу. Парушыць пытанне тое, якое ўжо Jesús Христос у Слове Божым. Калі хто уважліва слухаў 2 тыдні тому назад, тыдзень, конечно, мы переживали тому назад урочистость у него взятия матери, поэтому не вели читания с недели, а когда кто бы открыл, поглядел, Иисус Христос же третий тыдень говорит.
Бярыце маё цела і спажывайце. Хочу порушить справу Эўхарыстыі. Многія з вучняў Езуса казалі, што казалі? Цяжкая гэтая мова. Мы таксама можам шмат што сказаць пра святую імшу, пра Эўхарыстыю, на якой прыходзім. Хтосьці скажа, што ksiądz Jan albo ksiądz Aleksander сёння адкрываў святую імшу. Хтосьці скажа, зверне ўвагу, што хто яго меў прычоску, хто як быў надзеты. Хтосьці скажа штосьці другое, скажа, было на імшы, быў. Але казалі, многія вучні казалі, цяжкая гэтая мова. Чаму цяжкая? Бо сапраўды, каб гаварыць пра Эўхарыстыю, і каб яе зразумець, то гэта цяжкая мова. Вы думаеце, што я, як ksiądz, до канца разумею гэту Эўхарыстыю? Я яе разумею. Разумею па-навучнаму, як я быў навучаны. Але як яе зразумець па-настоящему? Бо Ісус Христос навучае сваіх апостолаў, і свае апостолы до конца не разумеюць. Ісус Христос говорить, што хто будзе спажываць моє тіло і будзе піць мою кров, будзе іметь жыццё вечнае. А апостолы гэтага не разумеюць. Якім было дадзены асаблівы дар, асаблівая ласка слухання гэтага Божага слова. Цяжкая гэтая мова. Хто можа яе слухаць? Ну хто можа слухаць гэтую мову? Хто можа удзельнічаць у святой імшы? Чалавек пакорны. Падчас святой імшы трэба і стаяць, трэба і ўкленчыць на калені перад кімсьці кавалкам хлеба, хтосьці скажа. Але мы моцна верым, што ў гэтым кавалку хлеба ёсць правдзівы і сапраўдны Ісус Христос. Хоць гэты хлеб субстанцыяльна не мяняецца, але аднака у гэтым хлебе ёсць, дзякуючы нашай вере, Бог. І падчас святой імшы ёсць вельмі два важныя моманты. Падчас святой імшы, падчас часткі эўхарыстычнай, уся інша важная. Падчас часткі эўхарыстычнай першы з момантаў, это калі святар падносіць кавалак хлеба і гаворыць, бярыце і ешце з гэтага, бо есце гэта цела маё. З ім падносіць келіх з віном, бярыце і піце, бо гэта ёсць кроў мая, якая даная кожнаму з нас у дарозе да святасці. І наступная вельмі важная рэч, гэта калі адбываецца даксалогія, так званая молитва, которая говорится праз Христа, с Христом и в Христе. Але дойдем до этого. Выбросьте себе такую ситуацию, что до нас в Беларусь приехал Папа Римский. Ну и шмат народу собралось, миллионы подъезжались из разных даже государств, стран, как поглядеть, Папа Римский приехал. И нашел себе один человек, який бы Папа Римского кинул, ну, такая моя мысль, помидорами, я говорю, представьте. И как это созняла все камера. Все показали у телебачення. Что было бы этому человеку, как мы все бачили? Мы бы видели его и хотели бы тыкали пальцами. Молодежь бы сказала, ksiądz, этому человеку не было бы життя. Все бы его критиковали. Чи хватило бы этому человеку пойти и перепросить Папу Римского? Как бы это все было? Не хватило бы. Не хватило. И он повинен, Папу Римского повинен был перепросить кто-то глава государства. Но этого бы не хватило публично перепросить этого человека. Чему? И так само есть уточнение нас до Пана Бога. Мы приходим на святую имшу, мы приносим свои дары, мы приходим сюда, как люди грешные, и просим Пана Бога подчас святой имши, как просим Пана Иисуса, как Пан Иисус перепросил за нас своего Бога Отца за наши грехи. В этом и есть святая имша. Святый Ян Марий Одиней, я вам Евхаристии говорю, написал Евхаристии у своей книзе и говорил, что был его сябра, ksiądz так само. А гэты ksiądz его сябра светского. Гэты светский сябра, ну, так себе гэта жыццё было, вельмі грэшнае, отдаленное от Пана Бога. Але калі памёр гэты сябра гэтага księdza, калі гэты ksiądz адпраўляў за яго святую імшу, падняў патэрну з целом Езуса Христа, падняў келіх с кровью Иисуса Христа. И перед этим сказать про Христа, говорит, Пане Боже, Пане Иисус, Пане Боже, я в руках маю Твоего одинородного Иисуса Христа, який пришел на этот свет. Я его тримаю. А ты маешь у себе, або маешь владу над моим сядом, який помер. Може, не йому добре життя, але давай поміняємося. Давай я тобі охвалю Ісуса Христа, Твоего Сына, а ты примешь моего сябра у своего образа. И как описывая вельми поважная книжка,
што сапраўды гэта гісторыя адбылася і што гэты ксёндз убачыў свайго сябра радаснага, што азначала, што гэты сябар быў прыняты Панам Богом в Валадарства Небеснае. Браты і сёстры, гэтая малітва праз Христа з Христом у Христе. Табе, Божа, Ойче усемогутний. Вся пошана и хвала. Вся пошана и хвала. Браты и сестры, Бог хочет, как мы попросили Его допомоги. Але чим есть для нас эта Евхаристия? Чи мы хочем поступить и гэтыя сённяшнія вучні, што мы не зразумелі, яны не зразумелі наукі. І шмат хто адвярнуўся. З гэтага часу многія вучні ягоныя адышлі ад яго і ўжо не хадзілі з ім. А чаму? Бо пачулі гэтыя словы: «Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан». Мы сёння заспявалі падчас гэтай святой мшы. Усе заспявалі. Але в які спосіб? Маємо пакаштаваць гэтага Пана. Чи маємо сапраўды зняць яго з крыжа і начаць грызці? А можа, маємо його прийняти падчас святой комунії? Так ёсць. Але в першай чарзе пакаштуйце і забачце, чи пазнаеце Бога сваім сэрцам. Адчыніцеся на ласку Божию. Кожны дзень на гэтым алтары адбываецца ахвяра Jesúsa Христа. Jesús Христос ахвяруе себе за кожнага з нас па-асобку. Падчас гэтай святой імшы, асабліва у той інтэнцыі, якой гэта святая імша ахвяравана. И Он хочет привести в наше сердце. Хочет, как мы скористались сакраментом поедания. Как эта наша имша не была случайной имшой, а как была полной святой имшой. А да, уделу у полной святой имши есть потреба споживания Иисуса Христа. Может, некоторые из нас не могут его споживать, может быть, угрозу тяжко уже это отвернуть, бо життєва ситуація покрутилась так, а не інакше. Але ми не можемо спожити Пана Ісуса. Тому подчас этой святой коммунии маем согласить: Пане Боже, мы теперь не можем принять Тебе субстанциально в святой коммунии. Але приди духовно в мое сердце, обнови мое життя, допоможи мне в моїм змаганнях, допоможи мне перемінити моє життя. Будь тим, хто буде вести мене у дорозі святості. І справді, покаштуйте і убачте, бо хто є Пан. А ми його можемо каштувати не тільки споживаючи, але так само читаючи про нього у Святому Писанні. І гэтым ёсць Евхаристия, бо каб мы яе маглі зразумець, мы павінны в першай чарзе поверыць у тое, што сапраўды Бог кожны дзень на слово, звычайнае слово святара. Чи гэта святая грэшнасць, это ўжо ён адкажа перад Паном Богом. Але на кожнае слово святара прыходзіць на алтар і хоча дацца нам, каб мы яго спажылі. Спажылі ў дарозе да святасці. Як ёсць шмат цудаў эўхарыстычных. И были люди, как ведаем, которые только и выключно живились в этой Господи. Больше ничего не споживали. И жили шмат десятков годов. Бог хочет нас накормить не только духовно, а и только так само физично. Дать нам силы и отвагу, как мы могли имкнуться в дороге до святости. Веру в единого Бога, Отца Всего. Славителя неба и земли, всякого и немощного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинокого, Зайца наружного, прежде всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, наружного, а не спорного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и взял Духа Святого, и сделал Марии, и стал человеком, укрывал так само за нас, и после милости, был замучен и похован, и на третий день воскрес, а во время Писания, и взошел на небо, сядет право Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померших, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала,
jaki pромовлял просторожно, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и крст для отпущения грехов и шагаю воскрешение помилуй і життя вічного в будущем світі. Амінь. До Бога, який з'являється кончатковою метою нашої віри, узнесем наши супольные просьбы и молитвы. Молимся за святый костел, как облучал в сердцах людей веру и любовь, а так само надею на встречу с Отцом в небе. Тебе просим. Молимся за бискупов нашей краины, как под опекой Наисвятейшей Панны Марии вели Божий люд до избавления. Тебе просим. Молимся за нашу Айчину, как пановал ей супокой, справедливость и правда. Тебе просим. Молимся за детей, которые в этом году пойдут в початковую школу, как их дальнейшее развитие было всеваковым и гармоничным. Тебе просим. Молимся за детей, которые в нашей парафии приготовляются до первой святой коммунии, просячи для их, как здобытую веду, умели переложить на житие. Тебе просим. Молимся за наших близких померлых. В особливый способ доручаем святой памяти Мария, Степан, Юзеф, Владимир, Эдуард, Степан и померлых семьях Новик, Адамович, Трамбицких, просячи для их радость життя вечного у Володарстве небесном. Тебе просим. Молимся за нас, тут собранных, как мы неспынно умацовывались у веры и любови Христа. Тебе просим. Всемогутный Боже, выслухай молитвы Твоего Костола, ученика пьем дякуючи Отец Мати Божией, вел всех Твоих детей до вечной Айчины. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Просим, дай нам ласку Твою, Пане, поможи нам на Тебя вести. Хочем быть с Тобою в небе разом, Твою величие, охотность вечно творить. Молитесь, как мою и вашу охрану, принял Бог, прийти нам. Нехай Пан Бог придет обязанности Твои на прославление и хвалу имя Своего, а так само накорить нам и всему костелу святому. А не на что ж, Твой Сын Свою яхвярой на крыже откупил нас и учением Своим народом. Просим Тебе, спошли Твоему костелу дар едности и супокою, раз Христа Пана нашего. Аминь. Благослови. И с Духом Твоим. О, сердце подякуем Пану Богу нашему. Он накрытай
завсёды и всюды Тебе складали подяку. Panie święty Ojcze, Wszechmogutny wieczny Boże, przez Chrysta Pana naszego, bojąc litości dla grzesznego człowieczeństwa, narodził się z Panny Maryi. Przez Twoją moc na krzyży wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a przez Twoje z mертwych powstaje, dał nam wieczne życie. Тому z aniołami, archaniołami, z усими świętymi, my obwieszczajem Twoją chwału, razem z nimi usklikajuczy. Święty, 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 Pan Bogu Wszechmogutny, nieba i ziemia, pełnia chwały Twojej. Hosanna wyświetla, błogosławiony kto przychodzi w imię Pana. Hosanna wyświetla. Сапраўды Божа Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму у еднасці з усім касцёлам першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Свяці гэтыя дары прасою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom, każąc: «Bierzcie i pijcie z jego все, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Гэта wielka tajemnica wiery, obwieszczając śmierć swoją, Panie Jezu, wyznają Twoją wskrzesienie i czekają Twojego przyjścia, Panie. Wspominający śmierć i z mертwych powstanie Twojego Syna, chwieluję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zwolnienia, dziękujący, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, как всех нас, приймаючи тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконаливал любови, разом с Папом нашим Францишком, biskupom naszym Kazimierem i всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які опаснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого світу, і дозволив убачити святого обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечном, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обрадником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, святой сестрой Фаустиной, благословенным Брониславом Маркевичем и всеми святыми, які спровеку подавалися Тебе, как с ними и мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Иисуса Христа.
Raz Chrystowi u Chryście, Tobie Boża Ojcze małoty, ujedności Ducha Świętego, usia Waszana i chwała, razum się jaki wieczny dział. Молим się Ojca Niebiesnego, jak nas nauczył Jezus Chrystus, Ojcze nasz. Который всемире, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноваты наши. И не уводь нас в спокусу, a zbaw nas od zła. Prosim Ciebie, Panie, zbaw nas od всего zła. Daj łaskawa spokoju dni naszych, da pomaży nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowania od wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Твое владарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daję wam. Prosim, nie zważaj na graki nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej woli, darujcie Go z supokojem i jednością, jaki żyjesz i władajesz na wieki wieczny ja. Amen. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki wiesz na sobie, jaki światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki wiesz na sobie, jaki światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki wiesz na sobie, jaki światu, a daj nam spokoje. Будь бараnek Boży, bądź Той, kto bierze na siebie grzechy światu, błogosławiony i poklикany na wieczeru Bogu. Panie, я не варя, как Ты вошел на меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Witaj Boży, jaki ukryty, zamieniła wieczny Zbawiciel. Witaj na moim się zdolny, prawo swobodzi. I
Наших серцем радость, рядных душ, дивная ласкавость, сегодня тебе мои слезы шукают, лишу Oczy na kamieni, Boga spachwajajmy, w Bożym sercu mieli. Chwała, chwała, chwała. Zbieraj ziemia i ziela, Jezusu sama. Budoje nam uwielbienie, chwała, chwała, chwała. Obdaraj narodzie, wieczary i rana, na zachodzie i wschodzie. Chwała, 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 озбавчая вера, что ратунком стала, будь вечно прославлена. Хвала, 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 будь вечно прославлена. Хвала, хвала, хвала. Молимся. Милосердный Боже, просветлый и охристичный посила и здоровья нашим душам. Верни нас деянием Твоей ласки и допоможи нам, как мы завсёды были Тебе досподобны, праз Христа Бога нашего. Amen. Objawy dusz pasterskie. U autora z 24 żniwnia święta świętego Bartłomieja Apostola 26 u четверг uspomien Najświętejszej Panny Maryi Częstochowskiej 27 uspomien świętej Moniki i u sobotę uspomien świętego Augustyna, biskupa i doktora Kościoła. Adoracja Pana Jezusa w Najświętejszym sakramencie w intencji naszej rodziny będzie odbywać następnym czynem u четверг, u sobotę i u niedzielę z 14 do 19 godzin. Inne dni z 14 do 21. Tak samo u następną niedzielę, 29 żniwnia, podczas każdej świętej mszy będzie odbywać błogosławienie dzieci i młodzi, a tak samo wychowawców, nastavników i szkolnych przyladów z nagody początku nowego szkolnego roku. Tak krótko lato przeleciało, że my nawet oglądać się nie uśmieli. Ale trzeba wrócić w szkołę i zdobywać jak rozdzielić miesiącową wiedzy, когда потом нам допомогла у житті вирішати шмат проблем, які приходять. Що самі допомагаємо?
Звертаемся с просьбой записываться на дежурство у субботу, как наше дежурное дело день отпочинку. Дома говорить вам не буду, то же самое. А и, конечно, такая возможность записывайтесь. В один день приносить. Кто из вас мог подежурить у субботу? Дякуем за ахвяраванне на будову святыні, за супольную індивідуальную молитву, за спеў яправную трудічную, за прыбіранне капліцы, а таксама тым, хто дзежурыў. Вітаем у нашай парафіі сардэчна ўсіх, хто ўжо вярнуўся з выпачынку, але таксама вітаем новых парафіянаў, калі ёсць такія. Мы вельмі рады, што вы наведваеце нашу капліцу, прыходзіце, моліцеся разам тут з намі, как просить Пана Бога в своих интенциях, а таксама как быть близко от Бога, как Бог был в наших сердцах. Помолимся так само за тих, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, іменіны, юбілеі, хто чакае нарадзіў дзяцей, за Максима, яго бацькоў і хростных з нагоду хросту. Помолимся за добродеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых добродеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку, апецы Маці Божай, Różańcowej, Twojej warunie atającej. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от всякой злой приходи, выбавляй нас завсюду. Пана молитвенная и благословенная, о Пане нашем, опекунка наша, согрешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Примите Божие благословение, как это благословение наполнить ваше сердце соправдным супокоем. Пан с вами. И с Твоим. Нехай вас благословляє Бог всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Аминь. Идите в спокойствии Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Держи нас в змаганні, будь нам оборони, супроть спокусний пастырь злого духа. Покорно просим, нехай вознищий Пан Бог, а ты, княже войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие нас будут шнурить по свете. Аминь. помолимся за наших близких померлых, за померлых Марию, Степана, Юзефа, Владимира, Эдуарда, Степана, померлых семью Нубик, Адамович, Трамбицких, Айопанських застава Панні Марії. Зачала от Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в минуту смерти нашей. Аминь. Бось я, слуга Панская. Нехай не станется погоды Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в минуту смерти нашей. Аминь. А Слово сталося телом. И поселилось между нами. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в минуту смерти нашей. Аминь. Молися за нас, Святая Богородица. Остались мы годными обязанием Христова. Молимся. Всемогутный вечный Боже, просим Тебя, ули в наше сердце Твою ласку, как мы, познавши праз ангельское звествование утеловения Христа Твоего Сына, праз муку Его и крышку недоведенные для хвалы Ему воскрешения, праз Христа Пана нашего, хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Я благословился без засуды и навеки вечные. Аминь. Добрый Jezu nasz Panie, Дай им вечное спасение. niechaj odpoczywają w uspokoju wiecznym. Аминь. Święty Boże, Святый Боже,
Святый Боже, Святый Боже, Святый, святый, змилуйся над нами, от пожалуй Твоей заразы, храни нас, Боже, от которой исповедали смерти, теряжи нас, Боже. Мы грешные, Тебе просим, выслухай нас, Боже. Номер 236.